Khai le Tedim Football News pan ci leuleu ni. Tu zingsang a kisui FIFA World Cup 2026 round of 32 ah a cian lai pawi thum tua tomin gen to ni na. Masa in ah Australia le Egypt kisui, amau pen goal 1 goal 1 a kidin, tua tawh sui toto in ah a tawpna chingpul dong a kidin to ei ciang a penalty sui. Penalty pan a Mohamed Salah te pawl i pan a Egypt in ah goal 2 goal 4 a zo ei ciang amau pen round of 16 kah to in ah. Tua khit ciang amau tawh kimu ding pen Argentina le Cape Verde te hi in ah. Tua tegel pawi zong mu nuam mahmah in ah. Tua pen nunun ni in ah. Tua khit ciang zan ni a kisui khin Switzerland tawh kimu ding pen Colombia le Ghana zo hi in ah. Hi tegel zong i gen mah bang a kimu nuam mahmah ahi hang a Ghana pen a lawm Ivory Coast ci dan hi Africa lamte dangte dan a ahi lo nading a hanciam uh kul ding i ci hi in ah, ahi hang a tawpna Colombia in ah goal 1 goal bem a zo. Colombia pen hoih mahmah mah hi in ah, Portuguese zong a vik dikdek uh hi in ah, Colombia hoih mahmah hi in ah, Colombia in ah minute 14 khawng a Arias a ci pa i goal tawh goal 1 goal bem a zo suak. Tua ciang amau pen round of 16 ah Switzerland tawh kimu ding hi in ah, amau a ding pen quarter ciang a kah nading zong chance om maw. Tua khit ciang a tu zingsang a pawi thum kisui lak ah a muh nop penpen zong lah hi. Tua ciang zan ni a Portuguese Croatia dan pian mah a bang a upmawh loh, upmawh loh, upmawh loh ci ding maw hi in ah, Argentina in a zo mahmah ding dan a i tuat hi pian hi napi-in ahi hang World Cup ah na bang na khempeuh piang thei i cih dan mah Cape Verde pen hoih lo mahmah in ah, Cape Verde te in ah goal 2 bang khum zo veve maw. Argentina pen kuen le hoih bek hoih ahi hang a Cape Verde in ah a gam a ding a a hatna khempeuh tawh kimawl uh hi ciang a Argentina ten zong baihsa tuan lo maw. Hi in ah Messi in goal 1 khum, tua ciang Argentina bek tegel in a goal 1 tawh khum, tua tawh 3-2 tawh zo. Minute 90 ciang kidin maw, tua ciang a a chingpu ah kong kilaih khit ah Cristian Romero in ah a tawpna ci ni maw, hi in ah tua khum kiau in ah tua tawh zo in ah Cape Verde te zong goal kik dekdek hi napi-in ah minute 90 ciang pen goal 1 goal 1 maw hi in cin, tua khit ciang Argentina in ah chingpu goal 1 khum, tua ciang Cape Verde in goal 1 khum kik. A tawpna kong kilaih ah Argentina te Cristian Romero in Messi corner pan a goal 1 khum, tua tawh Argentina ten a zo kiau hi in ah tua kua a song mahmah ding Ghana te ci in ah tua nu i gen dan a piang dektak song mai lo ding maw hi in ah Argentina in hamsa sa mahmah, Cape Verde te silel mahmah uh in ah a tawpna Argentina in zo veve. Tua ciang Argentina pen Mohamed Salah te pawl Egypt te tawh kimu ding maw hi in ah round of 16 Argentina kah, ci in Messi in goal 1 khum, Messi pen tua tawh le Kabah phala goal 7 a khupna hi ta, tua ciang Kabah phala tamai ah goal 20 hi ta maw hi in ah a nunga te pen aman a phak ding amah zong awt lo veve maw. Lawmpa zong na tai coco, na tai coco in ah a nunga delh ding ten zong hanciam taka delh kul lai ding hi. Messi in goal 1 khum leuleu hi ci ni. Tua Argentina te a le tu zingsang a kisui pawi thum teng tua dah tawm a gen ni maw, lungdam ei le.